Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja magasín. Í þætti vikunar eru einhver meðaljónar en við hittum tvo eðaljóna, annan í Grindavík en hinn á Keflavíku flugvelli. Við hittum einnig forsætisráðherra og heilbrigðisráðherra, tvær eðalkonur sem heimsóttu Suðurnesin í síðustu viku. Sem sagt, eðalþáttur enn einu sinni. Í upphafi vikunar sýndu norðmenn okkur dýrustu orrustuþotu heims en þeir eru á landinu þessa dagana og sinna loftrýmisgæslu Atlantshafsbandalagsins. Fjórar vélar eru í Keflavík, en hver vél kostar 12-15 milljarða króna. Það óhætt að segja að það sé komið líf á ný í gömlu herstöðun á Keflavíkurflugvelli, en Bandaríkjaher flutti frá landinu með manni og mús árið 2006 eftir rúmlega 50 ára veru. NATO þjóðir skiptast á að sinna loftrýmisgæslu reglulega með tilheyrandi umsvifum á vellinum, og Suðurnesjum, en talsverðu fjöldi tekur þátt í þessum æfingum. Við hittum Jón B. Guðnason, framkvæmdastjóra Landhelgisgæslunar á Keflavíkurflugvelli, en gæslan tengiliður Íslands við NATO þjóðurnar sem hingað koma og heldur utanum þessi verkefni. Jón, þessi loftrýmisgæslu verkefni, hvað geturðu sagt okkur þau? Hvað þetta oft á ári og hvað þetta umfangsmikið? Loftrýmisgæslan haldin 3-4 sinnum á ári og flugsveitirnar sem eru hér eru að lágmarki í fjórar vikur, sumir lengur. Undanfarin ár hefur, sem sagt, í fyrra, sem sagt 2019, og í ár eru þetta fjórar sinnum ári. Og hér hafa verið 10 þjóðir Atlantshafsbandalagsins tekið þátt í þessu. Það bætist á næsta ári við 11. þjóðin sem verður Pólland. Og þjóðirnar koma með sér frá 100 manns og upp í 300. Eftir hvaða þjóða er. Þessu til viðbótar eru hér fjöldin allur af öðrum verkefnum, það eru ýmsar æfingar, það eru ýms verkefni. Bandaríski sjóherinn hér svo til alla daga ársins, rekur stjórnstöð fyrir kapotaeftirlitið. Hér eru kapotaleitavélar líka og ýmis önnur verkefni í gangi. Meðaltali eru hér aldrei færri en 100 manns á svæðinu. Og hér F-35 að taka loft. Við erum það. Wow. Ekki á afturbrennan. Er þetta sambærileg verkefni sem allar þjóðirnar eru að sinna þegar þær koma hingað? Já, allar þjóðirnar eru að sinna sem sagt loftrýmisgæslu, við sinnum loftrýmiseftirliti fyrir hönd Atlantshafsbandalagsins. Það framkvæmt í öllum aðildarríkjum Atlantshafsbandalagsins alla daga ársins. Nema hér á landi, þá það gert svona tímabundið. Það til þess að sýna getu Atlantshafsbandalagsins til að framkvæma verkefnið. Verkefni snýst loftrýmisgæslu en flugsveitirnar nota tíman þegar þeir eru hér til að æfa flugmennina. Flugmennin þurfa að æfa á hverjum degi til að vera hæfir í verkefnið og það eru þessi flest flug. En það nokkru sinnum á ári flogið á móti óauðkenndum eða óþekktum flugvélum hér í loftrýminu. Er þetta, hvenær byrjaði þessi loftrýmisgæsla? Þetta frá því að Bandaríkjaher fór hérðan 2006 og það gerðist ekkert í mörg ár en það að lifna svolítið við hérna á Keflavíkurflugvelli aftur. Já, þetta verkefni byrjaði samkvæmt samkomulagi milli Íslands og Atlantshafsbandalagsins í maí 2008 þegar franski flugherinn kom hér með flugsveit, fyrstur þjóða bandalagsins. Hvernig aðstæða hérna til að taka móti þessum fjölda? Við erum hér með ágætis aðstöðu, við erum með 13 flugskýli. Við erum svo með stóra flugskýli 831, sem meira notað fyrir kapotaeftirlitið. Við erum með gisti aðstöðu hér innan svæðis fyrir 200 manns. Við erum að fara að byggja viðbótargistirými hér innan svæðis og stefnum á það á næstu árum að vera með gistingu hér á svæðinu fyrir 500 manns. Það eru líka þessu til viðbótar, eru við með frábara örfáum hótelherbyggjum upp í fleiri hundruð á hverjum tíma. Hér, til dæmis í apríl. Þá er þegar búið að bóka á okkar vegum hátt í 1000 herbyggi á svæðinu. Þannig að þetta eru veruleg umsvif svona sem að fylgja þessu? Já, við erum náttúrulega til viðbóta, við erum með 50, starfsmenn Landhelgisgæslunnar eru rúmlega 200, þar af eru 50 hér á svæðinu og til viðbótar eru fjöldi verktaka í vinnu hjá okkur, það eru verktaka sem sjáum mötuneyti, það eru verktaka sem sjáum þrif, öryggisgæslu, viðhald og ýmis önnur verkefni. Þessir aðilar sem eru hér á svæðinu eru að kaupa alls konar þjónustu, það er bílalega, það er hótel
og matur og afþreying og menn fara bara í sporthúsið og þá sérðu nærið í alla daga alltaf einhverja frá okkur, einhverja erlenda gesti líka. Þannig að þetta við getum sagt að þetta veruleg búbót fyrir Reykjanes svæðið, Suðurnesin og náttúrulega fleiri. Það hlýtur að vera það, senda flugsveit til Íslands kostar fleiri hundru miljónir. Að verða meiri starfsemi ennþá meiri en þetta sem þú talar nú stendur fyrir dyrum en það ekki gríðarleg breyting á stóra flugskýlinu, 831 með það ekki? Jú, sem sagt, loftrýmisgæslan búin að vera nokkuð stöðug, þetta 34 sinnum á ári. Frá 2014 hafa bandaríkjamenn verið hér og bandaríkjamenn reynda kanadamenn reglulega með kapotað eftirlitsvélar og það verkefni hefur svona smá verið að síga á. Og mun sem sagt verða meira í fastari skorðum til framtíðar. Þannig að starfsemin smám saman að aukast. Starfsemin hefur verið að aukast þétt, jafnt og þétt frá 2014. Mun gera það næstu árin líka og bandaríska varnarmálaráðuneytið að fjárfesta töluvert hér í viðhaldi á mannvirkjum. Þeir eru að fjárfesta í viðhaldi á flugskýlinu, þeir eru að byggja þvottastöð fyrir kapotaleitavélarnar. Þeir eru að gera ýmsar framkvæmdir hérna á vestursvæðinu, þeir eru að laga flugbrautir, þeir eru að setja upp olíugildrur á flughlöðin og ýmis verkefni svona sem að verða til þess að bæta aðstöðuna hér og auka aðgengi og létta okkur náttúrulega lífið líka. Verkefni sem að minna á veru Bandaríkjahers hér á árum áður en út af hverju þetta? Vilja Bandaríkjamenn tryggja stöðu sína betur hérna? Það náttúrulega breytt heimsmynd frá 2014 sem að þetta kannski að endurspegla fyrst og fremst. Það sem breytt frá því þegar varnarliði var hér að allur þessi herafli er mjög færanlegur og sveigjanlegur. Hann þarf ekki með sér lengur fjölskyldur, það þarf ekki mötuneyti, það þarf ekki prest, þó sem við tækjum með sér prest. Þannig að allt umfang og fjöldi miklu færri en það áður þurfti í þetta verkefni. En þetta eru þá líka ný verkefni fyrir Landhelgisgæsluna að koma inn hér svona sem að svolítið íslenski aðilinn í þessu varnarsamstarfi? Já, alveg rétt. Landhelgisgæslan sem sagt fer með framkvæmd varnarmála fyrir hönd utanríkisráðuneytisins. Og nú erum við orðin mjög mjög virkur þáttakandi í framkvæmd verkefnanna. Að lokum norðmenn voru að koma hérna með umtöluðustu orrustu þóttu heims. Það hlýtur að vera gaman að fá frændur okkar norðmenn hérna og ekki síst með svona tæki með sér ef að eina gæslappa gaman. Já og hérna þessi nýja orrustu þótta Normala F-35, hún var hér líka síðasta haust, þá komu Ítali með þær hingað til lands í fyrsta skipti og voru hér með þær í fjóra vikur og þannig við höfum svo sem reynslu af þessu og bara gengur vel og gaman en vert að geta þess að hér eru líka Kanada, sem sagt kanadíski flugherinn með starfsemi hér á landi núna, þeir eru að reka fyrir okkur færanlega ratsjá hérna núna út á Miðnesheiði á meðan við erum að uppfæra ratsjárkerfin. Það verkefni verður í gangi til lok júlímánaðar og að mestu leyti greitt af Atlantshafsbandalaginu. Hér líka bandaríski sjóherinn flesta daga ársins með stjórnstöð fyrir kapotaeftirlitið. Svo eru kapotavélarnar að detta inn, það hér ein vél í dag. Síðan hér sem sagt eru erlendir verktakar og hérna ýmsir aðrir fulltrúar Atlantshafsbandalagsins, þannig að hér alltaf traffík, líf og fjör á svæðinu. Nú norðmennirnir hérna, en hver eru næstu verkefni hérna? Já, í apríl verður hér æfing í umsjón bandaríska flughersins og æfing sem byggir á varnarsamningnum, Norður Víkingur 2020. Það reiknað með alltaf 1000 þáttakendum frá aðildarþjóðum Atlantshafsbandalagsins þó að mestu bandaríkjamenn. Við vorum með æfingu til að undirbúa æfinguna hér í febrúar og þá voru hérna 300 manns á svæðinu. En það verður mikið að vera þá? Já, hér verður í tvær vikur strax eftir páska
mikið af fólki og flest hótelin í Reykjanesbæ eru bókuð undir þetta verkefni. Tveir ráðherrar úr ríkisstjórn Íslands heimsóttu Suðurnesin í síðustu viku. Svandís Svavarsdóttir kom og greindi frá samningum byggingu nýs 60 herbergja hjúkrunarheimilis í Reykjanesbæ og daginn eftir kom Katrín Jakobsdóttir forsætis ráðherra og talaði á opnum fundi málefni Suðurnesja. Hér kemur stutt samantekt úr þessum heimsóknum og spjall við þær stöllur. Svandís, þetta stór áfangi hérna fyrir Suðurnesjamenn að fá nýtt hjúkrunarheimili. Heldur betur og löngu tímabært og þetta mikill gleðidagur hér í dag þegar erum að undirrita samning 69 hjúkrunarrými hér og það mjög ánægjulegt og ég vil nota þetta tækifæri til að þakka fyrir gott samstarf milli ráðuneytisins og sveitarfélagsins því að það náttúrulega mikill kraftur hér í því að sinna eldri íbúum svæðisins ennþá betur þannig að við erum ánægð með það að vera samferða Reykjanesbæ í því. Hvernig verður þetta gert? Hvað getur sagt okkur framkvæmdina og hvenær á að ljúka framkvæmdina? Sko það gert ráð fyrir að framkvæmdir ljúki hér 2023, þannig að nú erum við að undirrita þetta og svo þarf náttúrulega að ganga frá og ljúka við forvinnu og svo þarf að taka skóflustungu og svo þarf að klára verkefni en við erum með þetta fjármagnað og fjármála áallun og gerum ráð fyrir því að ríkið sem sagt standi strauma 85% kostnaðarins og sveitafélagið taki á sig 15% samkvæmt samningnum sem við erum undir þetta hér í dag. Ef ég spyrði út í stöðun á Suðurnesjum, svona almennt, það eru ekki atvinnuleysi, það hefur verið gríðarleg íbúafjölgun hérna á undanförnum árum. Hvernig þú svona sem forsætisráðherra sem fær allar upplýsingar þannig að upplifa svæðið? Ég upplifi það bæði þetta, að það eru mikið tækifæri á þessu svæði í margs konar atvinnusköpun en auðvitað ástand atvinnumála sérstakt áhyggjuefni og ríkisstjórnin hefur auðvitað brugðist í því með sérstökum framlögum til þessara svona grunnstofnana sem eru að styðja við fólki, menntastofnana, vinnumálastofnunar og heilbrigðisstofnunarinnar. En stóra málið sko á þeim fundi sem ég átti hér fyrir síðustu kosningar voru auðvitað framlög til opinberra stofnana hér á þessu svæði. Sem Suðurnesjamenn hafa verið bent á að hafa verið oflá. Suðurnesjamenn hafa verið bent á að þau hafa ekki verið í takt við framlög til opinberra stofnana annars staðar og sem betur fyrir enn og búið að aðhafast ýmislegt í því hvað var það framlög til Fjölbrautaskólans, heilbrigðisstofnunarinnar. Hér var verið undirrita samkomulag í dag, gær, byggingu nýrra hjúkrunarrýma. Allt skiptir þetta máli, þannig að ég held við séum á réttri leið með það að byggja hér upp þessar grunnstofnanir þannig að þær séu ykkur eðlum takti við það sem annars staðar gengur og gerist. En úr einum Jóni í annan, við skelltum okkur til Grindavíkur og hittum Jón Steinar Sæmundsson, verkstjóra í fiskvinnslu Vísis og áhuga ljósmyndara. Hann hefur iðin við myndatökur ekki síst úti á sjó með nýjasta undratæki ljósmyndara og kvikmyndatökumanna, drónanum. Við settum dróna á loft og ræddum við Jón ljósmyndara. Já, Jón, við erum búin að vera að fylgjast með þér. Að mynda hérna bátana með dróna og annað og hvað ertu búin að vera með drónadellu lengi eða kemur þetta úr ljósmyndadellunni hér? Það kom svona upp úr ljósmyndadellunni sko. Ég fékk drónadelluna nú svona já fljótlega eftir að drónarnir fóru að koma og fylgdist svona með þessu. En svo hérna svo var nú svo fyndið að ég var alltaf að hika og meðan þróuðust bara drónarnir og féll í verði þannig að ég eiginlega grætt á því að hika. En hvenær byrjaði þér á ljósmynduninni? Ég byrjaði að vera með þetta frá því að skakkur eða? Ég hef alltaf átt áhuga á ljósmyndun og svona öfundað þáldi menn sem áttu flottar vélar en svo keypti ég mína fyrstu vél 2012 og já, fór því var ekkert aftur snúið. Keypti notaða vél og góða gamla Canon og síðan ég búinn að kaupa mér nokkrar vélar síðan. En þetta áhugamál hjá þér, þú ert að vinna í fiskvinnslu fyrirtæki. Já, það bara áhugamál og ekkert annað og jú, maður svona kannski selur einu og eina mynd en það bara aukrytið svona til þess að peppa mann upp, sko. Hvað varst að mynda til að byrja með? Hefur þetta alltaf verið í tengt sjávar út á einu? Já, þetta hafa verið bátar og svona landslag
en ég hef lítinn áhuga á fólki að mynda það sko. Meira svona kannski í samskiptum við fólk og en ekki að mynda það. Það eitthvað sem að ég hef ekki gaman að. En, og hvað varst að mynda bara bátana og mikið hérna kannski Grindavík. Þetta alltaf þessi myndrænt hérna þegar bátarnir að koma inn og mikið líf hérna alltaf í Grindavík. Já, og eins og sér hérna núna, sko, þetta nú bara þvílík umferðarmiðstöð að það já, fyrir manni svo mig bara gaman að hafa þetta alveg fyrir augunum alla daga og lifa og hrærast í þessu. Og ekki verra að vinna við þetta líka, sko. Það er alveg meiri áttar. Hvað fannst þið skemmtilegast við myndavélina áður ég fer að spyrja út í drónan? Myndavélina? Já, það þetta, eins og núna þetta stafræna, það ekki filmur, þú getur alveg puðrað út í eitt og leikið þér og það það sem svona skemmtilegt við það, sko. Ég ekkert að vinna myndirnar í Photoshop eða neinu, sko, ég með bara svona, sem kallast editor for it, Lightroom. Og ekki að photoshoppa og vill það ekki, það ekki svona ekki alveg beint frá hjartanum eins og maður segir. Þegar dróninn kemur, þetta er náttúrulega algjör bylting svona fyrir ljósmyndun að geta gert þetta, myndað með þessu tæki. Jú, þetta er alveg sko bara allt annað sko sjónarhorn sem að maður fær á hlutina. Bátarnir hérna sem að maður fylgir hér inn, byrjar að taka myndir af þeim hérna fyrir utan og þetta líka eitthvað sem að fólk að sjá sko að hérna frá öðru sjónarhorni. Já, þetta mjög sjaldgæft að sjá eins og þú hefur verið að mynda þetta út að fylgja bátunum langt út á sjó. Já, ég fer aldrei langt út á móti þeim og hef náð þeim verið að taka inn veiðarfæri og draga línu í að snöru og þetta er allt eitthvað sem að fólk svona í landi ekkert alltaf að sjá sko. Já. Og ég hef virkilega svona gaman að sýna fólki þetta. Já. Og svo hefur poppað upp eins og þeir höfðu samband við mig frá BBC á sínum tíma. Já, núna bara í haust og fengu hjá mér myndir. Þeir höfðu komið hérna til þess að taka upp hérna heimildaþátt hvað Bretland kaupir og selur á einu degi. Og það var þáttur sem nefndist What Britain's Buys and Sells in a Day og þetta var í þremur hlutum. Einn fyrsti hlutin fjallaði grænmeti, svo næst sjávarafurðir og þriðji bíla. Og þeir höfðu komið og tekið hérna efni viðtöl við menn og drónamyndir og svo sáu þeir eitthvað frá mér og þeim fannst það betra heldur en það sem þeir höfðu og þá einmitt þessi sjónarhorn. Ég reyndar ekki sé það sem þið notuðu í þennan þátt sem að þessi þætti voru sýndir síðastliðinu hausti. Og hérna, þar kom í sjávarútiskaflanum 3-4 mínútna kafli frá Íslandi og þar átti efni frá mér að vera einhverjar 30-40 sekúndur sem að ég kalla bara mjög gott, sko, svona montin af. Ekki, þeir hljóta borga fullt fyrir það. Nei, það var ekki borgað fyrir þetta og hérna það var búið til eitthvað plagg sem að var held ég meiri vinna að eiga við heldur en taka myndirnar en þetta kannski leiðir eitthvað að sér og Þeir eru með dróna, nú ert með fjastýringuna og þetta er náttúrulega bara svona þjálfun að Já, þetta kemur bara og þegar ég skoða myndir sem ég tók í upphafi Þá verður maður eiginlega vandræðilegu sjálfur hvað þetta var asnalega lélegt en svo kemur þetta bara með æfingunni þegar maður að fljúga nærri bátunum og elta þá sko. Já. Og reyndar nú búin að krassa einum dróna þannig að Ég ætla einmitt að spyrja því, ertu virkilega ekki búin að krassa hann einum? Við þekkjum nú dróna myndatökur en okkur finnst þú vera ansi kaldur og fara langt. Já. Jú, ég lenti í árekstri við bát á drónanum og það var nú þannig að ég var að fylgja hér bát inn í höfnina og hérna var náttúrulega bara niður sokkinn í fjarstýringuna og svo var allt svart og þegar ég leit upp frá fjarstýringuna þá sá ég að það var annar bátur að koma út sem að ég sá ekki þannig að maður verður bara æfðar í þessu og veit hvað þetta þolir líka
það nokkuð seigt í þessu, svona svipað á veirunni þarna frá Kína. Já. En hvað finnst þið vera lykilatriði í dróna myndatökum? Ég meina, hann mjög mikið á ferðinni. Já, og þetta gefur manni eins og sé, þessa annað sjónarhorn, eins og sé, já. Og svo náttúrulega líka það sem að mér finnst alltaf sko vera mikilvægt að finna þetta sjónarhorn kannski sem að ekki allir hinir að taka. Maður sér, já þú sér bara eins og fjöllin sem menn taka myndir af eða kirkjufellið eins og segir sem allir eru nú að mynda já. eða Þorbjörninn sem var nú myndaður hérna mikið hérna þessum umbrotum öllum. Já. Að ég vill taka myndir alltaf frá hinu sjónarhorninu ef það hægt, það skemmtilegra. Já. Og eru einhverjar drónamyndir sem að þú heldur meira upp á en aðra sem að þeir eru tekist, eru eitthvað? Já, það eins og þetta að með bátana náðum þegar þeir til dæmis eru að draga veiðarfæri. Já. Og sko þá margir gert þetta kannski og verið staddir á bátunum. Já. En ég hef gert þetta staddur í landi og það svona dálítið sem að maður hefur gaman að. Og ná svona fallegum myndum líka, það setja metnað í þetta sem maður eru að birta, það ekki nóg að puðra þessu bara netið í magni, sko. Nei. En missur aldrei sambandi við drónan, hefur það aldrei gerst? Jú. Ég... Kemur hann einn aftur bara? Já. Hann eins og hlýðin hundur, hann kemur bara tilbaka þegar honum hendar, sko. Já. Þetta er, ég marg oft búin að missa sambandi við hann nú. Og var nú alltaf sjokkeraði fyrst, sko, en svo minkar það og er orðið nánast ekkert, sko. Ertu að taka bæði vídeo og ljósmyndir? Já. Ég tek bæði ljósmyndir og myndbönd og er svo svona dutta við að klippa saman og setja inn svona músík svona til þess að leifa fólki að sjá líka. Já. Og þú ert að sýna þetta mikið á Facebook, eða ekki? Jú, ég held úti bátasíðu sem heitir Bát og Bryggjubrölt á samt frænda mínum sem að reynda að stofnaði þessa síðu og hann nú ekki mikið virkur á henni í dag en ég held svona áfram á meðan ég gaman að því. Þetta kemur svona í kostum hjá henni þessi áhugi, dofnar stundum yfir þessu en ég var að birta mikið þessar bátamyndir inn á sem sagt hérna minn eigin Facebook síðu en svo var orðið eftirspurn eftir því að menn vildu skoða þetta og ég var hóf vinabeinir svona frá hinum og þessum sem maður kannski þekkt ekki. Já. Þannig að ég fór í það að halda því sér svona daldið. Og það er orðið síða sem að hefur orðið einhverja 6.500-600 fylgjendur, sko. Þannig að það er orðið og fer víða heim og svona maður verður svona daldið hissa þegar maður sér sum innlegg fara í sko lesningar upp á kannski 50-60 70.000 manns. Já, það svaka mikið. Já. Ertu ekki að fara út á land, hringin í kring við landið með drónan eða svoleiðis? Jú. Ég þegar ég ferðalög út á landa, þá er hann alltaf með og það kannski frekar ég gleymi konunni heldur en honum. Hvað segir konan? Það er alltaf stoppandi? Hún er rosalega skilningsrík á þetta og þetta gæti ekkert gengið svona vitlisa nema að hafa góða konu á baku sig. Já. En þetta er náttúrulega ekki athygli hérna í heimabænum líka, er ekki alltaf verið að tala þetta við því? Jú, það er, ég er stoppaður og spurður út í þetta og annað og fólk hefur gaman að þessu og menn fylgjast með, sko. Og náttúrulega eigendur bátana og sjómunin þeirra á þessum bátum sem þú ert að mynda, þeir eru náttúrulega... Já, maður sér fólk fylgjast með og meiri sé að maður svona hættur að skilja, sko, að það voru konur mikið sem voru að bæði að líka við þetta og stundum komu komment frá þeim en þá kom nú í ljós að það voru eiginmennirnir sem ekki voru á Facebook sem að laumuðu sér þar í gegn. Já, þeir eru nú víst nokkrir. Já. En hvað varst, þú varst að mynda hérna núna þegar við komum að hitta því og mynda bátana kom inn? Já, ég var að mynda þessa sem eru hérna að landa núna og það er nú oftast nær svona þegar ég er að koma úr vinnunni og annað, þá kíkir maður á skipakortið og Marine Traffic og sér hvort að sé ekki eitthvað að ske og þá skýst maður heim og grípur græjurnar og fer nýr á kamp. Og þú varst hérna daginn í heiki þegar varðskipi kom? Jú. Ég lét það ekki fram hjá mig fara. Nei. Enda náttúrulega fyrsta skipti í sögunni sem að varðskip kom hér inn. Já. Svona í alvöru stærð.
En hvað ertu að hugsa áhugamál í vinninu? Hvað ertu að gera? Þú ert að vinna hjá Vísi. Já, já. Hvað ertu að gera hjá þeim? Ég starfa sem vegstjóri þar núna. Búin að starfa hjá þeim í rúm 20 ár og var áður sem vélstjóri og í viðgerðum við vélarnar og þjónusta það og skipti núna fyrir það komið annað ár síðan ég skipti og það mér líkar mjög vel að vinna fyrir þá þetta já, já. Gott fólk og góði menn að starfa fyrir og Það mikill fiskur í Grindavík. Já, þetta snýst. Allt fisk hérna, mjög mikið. Mjög mikið, sko, þó þetta hafi nú breyst og landslagi breyst í vinnslu og veiðum og annað, en þá þetta nú í grunninn alltaf þetta sama. Þá komið að lokum þáttarins. Við notum síðustu sekúndurnar fyrir okkur sjálf, en við hjá Víku fréttum sinnum öflugri fjölmiðla og fréttaþjónustu á Suðurnesjum. Við gefum út vikulegt fréttablað, sem fagnar 40 ára afmæli á þessu ári. Í nýjasta tölublaðinu margt skemmtilegt og meðal annars viðtal við gamlan Suðurnesjamann sem tók þátt í byggingu Keflavíkur vegarins rétt eftir 1960 en þetta eru auðvitað núverandi Reykjanesbraut. Við flytjum fréttir daglega á víkurfréttavefnum www.vaffa.is og golffréttir á kylfingur.is. Þið getið séð þennan þátt og eldri þætti Suðurnesjamagasíns á víkurfréttavefnum og YouTube rás víkurfrétta og auðvitað á hringbraut.is. Við þökkum fyrir áhorfið, hvetjum ykkur til að senda okkur ábendingar skemmtilegt efni í okkar miðla og þökkum svo fyrir okkur. Sjáumst að vikuliðinni. Verið sæl. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómahöll.is. Ertu á leiðinni út? Það alltaf ódýrara að bóka bílastæði við Keflavíkurflugvöll fyrirfram á kefairport.is. Einfaldaðu lífið, tryggðu þér stæðið og borgaðu minna í leiðinni. Ertu að fara í flug? Það tilvalið að koma með bílinn til okkar í Reykjanesbæ þegar þú fer í fríið. Tjónaskoðun, bílamálun og réttingar, bílrúðuskipti og viðgerðir. Bílbót EHF, Bólafæti 3, Njarðvík.